дар ноҳияи Фархор дар Қизилсу мегем. Дар як замини тарбузу харбуз ҳастем. Дар ҳақиқат хеле манзараро мебинед, дигар сер мешавад. Ина ҳамин як тарбузи соз калон дорад. Боз меканемш, хеле меканемш. Хеле ина якча кандем. Гуфтам палак да баштан тарбузи соз буд. Корча набдем, озира деҳқонкиш мекунем. Боса бизаниш мекафа. Тайгай хелиш мезанем. Ана деҳотай дистем хел мезани ҷураво. Меканем анха. Беҳтарин. Лайк камоне фромӯш накунед. ҳамватанони азиз, агар шумо хоҳиши гузаштани границаро дошта бошед, пас бародар дар хизмати шумост. Хубияш дар чи аст ки дар вақти патент гирифтан бо шумо кӯмак медиҳад ки бе очират мақсад мерен кортона ҳал мекунед ва як хубии дига дорад ки агар шумо бо ин компания дубор равед, до фисеюм 50% скидка аст. ҳатман бо рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва кори худро ҳал кунед. салому алейкум бародарон ва хӯҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Имрӯз тасмим гирифтем ки дар ноҳияи Фархор дар Қизилсу мегем. Инҷо дар як палаке ҳастем, дар як замини тарбузу харбуз ҳастем, чунки шумо амира хосен мо омадем навор мегирем. Мо омадем хеле ҳозир хушҳол ҳастем, чунки дар ҳақиқат хеле манзараро мебинед, дигар сер мешавем. Бародарои ғариб ҳамаш барои шумоай. Якм дар видео лайк монед, видеоро дар имо, WhatsApp ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн кунед. Дар пештон кадом боша бигӯянд дар ҳамин видео лайк монанду тамошо кунанд, ба ҳазур бишинем. Чояй симичка як чизи дар пештон боша, бишинем ба ҳазур тамошо кунед. Беҳтарин видео мешавад, барое ки якм одаме ки ин хеле видео мекунад. Омода бошед, биё меравем якҷоя. Хайна дӯстони азиз, ҳозир мо фуромадем. Мақсад оста рафтестем, на деҳота бубинен. Ош сози бадай мерем ҳамаша видео мекунем. Чхелао ханекай кастай онҷо палак мошинеста чӣ мегӯй ту забораи мошин? хуш дӯстони азиз, ҳозир мо ба палак рафтестем. Чӣ мегӯй палак да ҳозир чӣ кор мекунем? Якм мерем асӣ боша тарбуз мехӯрем, дигар чӣ кор мекунем? ина дӯстони азиз, ҳозир мо дар палак ҳастем, яъне дар ноҳияи Фархорем. Тарбузо хай мешавад соз ин олин илави ҷойбутам ала кашидаги ина иш калони бад буда ин биё ай пеш бигираш илави хай мерем ин тараф шуда чӣ боша? Харбуза боша чизада фараш харбуза дорад ба каду буда ига каду хай бародар меҳнат кайда кана ёда помидор биё бози поён мерем. ҳавоам хеле гарма, ҳаво ба сартонӣ омадем. Мерем боз пастеш навор мегирем. мебинед анҷо тарбуз аллакай дар рӯи замин. ин меваи худоро бинед ки дар рӯи замин хеле мондагия мекафонӣ мехӯред, дигар надорад. хуш дӯстони азиз, ҳозир омадем, хай диден палака ҳамаша тамошо кардем. ҳозир ака мо тасмим гирифтем, аз соҳибаш иҷозат гирифтем ки мақсад як тарбуза меканем аз навдашу мешинем мехӯрем. Тамошо кунед чӣ хеле меканем. Пеш биё. ина ҳамин як тарбузи соз калон дорад. ҳозир меканемш, чӣ хеле меканемш.
خیلی نه یکچه کندیم باور که یک چند کیلومتر برویه تخمینا یک 7-8 کیلومتر برویه باز یک نرخی تربوز باشه 7 سومون ای برادرو این از میریم میکفونه میخریم یا یک کفوی نه یک تربوزی سوز شگرفته هم پلک دا باشتون هم تربوزی سوز بود Xtagya. این اکی دوستانی عزیز اینجا دا اوزی پلک دا دیدیم ترچی نبوده کورچه نبوده ما اوزی را دهکن کش میکنیم چلیش میکنیم برادر خیلی دو میفهمیم دیره چه خیلی میکفونیم اکی دهکن کفانش کنیم هر تومش میکنیم زمین دا بودن دو بلاگ میشه نه بلند بعد نپرتو بلند با اوست تاگ زمین دا اوست بزنش میکفا این نگاه کنیم باید تایگایش بزد یا تایگای خیلیش میزنیم انا باور که بیا پیش بگیرش انا اکی را دوستان باکی خوشخچه و مقصد چی نیست ویلکا و ایسوسو دهوتای دستم خیلی میزنی جورا و میکنی و باید خیلیش میکنی که او جانا ریزه انخواه بهترین لایک همونه فراموش نکنید برادر یا همش لایک همون یا همش برای شما پادپیسات سکنه قروتو هم میگیریم پادپیسات سکنه باشون تربوز بانون تا بیو تام بشه بخوریم جای قزقشان نکنیم چی دیده بچه؟ یا ما را دیدم گرخته خدا درونی چی دا بوده؟ ترزا دا نبوده چی دا بوده؟ کدو دا جایی که کدو بود اونجا ما را دیدیم این بالای سیمخور نمیدونم چه خیلی پردیم هر میریم اکیازی با اون جای دیگه بیایم ویدیو میکنیم این دوستان عزیز ما زیر تربوز خوردیم خیلی خیلی بودیم ازش سوز بود فقط چی بود اوخیم خیلی کورچه و ویلکه ایستو نبود خیلی رو هم خیلی میخری اوخیم مزه بود باز اینجا با یک جایی میم که مردک خوب هم پلک که هم چی کده خربز تربز تو کدو را کده از میریم و نشون میتونیم بیا کو همینطور میریم کو بیا کدو را نشون میتونیم بچه اینجا تربز کم تا کو این کدو این کدو خیلی سوز هم مقصد این ایشان سوزی باید بده خیلی طرفش کدو های برادرو این های طرفش دم خوب که پمیدور چپاش در خیلی جا کو باز با مریم خربزه را میبینیم هی باور کن جای سوز هایده اولی میفورت هم خیلی جو جامعه درای دیگه هم بگوی نبرم انجا بسمین یک تیارش باشه نه خربزه اینجا خربزه چی نیست خربزه کده این طرف شد یک چوار دور ببینه کو یک چوار دور کم تا ایستش که این زرد شده این باید کنم نفتیم خیلی اینه یوش جوش لب شیشیده چلیشیده چی با؟ اینه بوش فصونی باید ده وقتی خیلی میریم خیلی دوام میتونیم که اینه خربزه باید اینه
کلون شده اینا ببینید بچه بوش ببینید اینا خربزه رو میزنه دیگه دم میگیره خیلی جگون چی نیست این یا تایی دیگه بو این طرف ده قدم زاگیدم و شلو خربزه و تربوز پمیدور میبروید دیگه دایده چیزی این ای روی اون ایوش کلون بوده اینا این ایش زور اینا انا اون رای کم تر دور بینه اینا چند سو رفته باشم بازی با همین نخ روز با همین نخ یا 7 سو 8 سو میره ای پلاک بگیرن تو بزرگ میبرن 10-12 سومون میشون خیلی هم خیلی برادرو باز با میریم دیگه طرف olیم کدوم طرف میره بازی همین تمه برای میریم خوش دوستان عزیز برای زحمت های مو مقصد چی را فراموش نکنن لایک فراموش نکنید لایک فراموش نکنین فقط گرمیت کنین لایک شپکش کنین که برادرو ببینن حلاوت برن و خود دیگه های ترکیه خستیم برای همین ویدیوهایی که در وطن عزیزمون میشه برای عمومی مقصد میبینیم شما هم یک دستگیری کنین دوستان در پیش کدوم باشه بگوش همین هم نوا بدرویم یا لایکچه دایمشون پدیلی سکنن تمام رفتیم کانالی ما در سامانه یوتیوب هم نوا ابونه شو و از ویدیوهای نو با خبر باش